Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul Kamjong District Hospital li Delhi ICU leihaora. North East Regional Sports Week li Manipur maikhia samphang haira. Police custody li kathina da Arambam nanaowui maram rükhri phok haira. Leikhiya ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Chanmi Keishing ina pāmida lei, paobing maisa eina nganāngarumsa. Ukhrul eina Kamjong District Hospital lila Delhi ICU haimira da leida lei. Maram hi achonthang JNIMS li semkahai bed tharākada haikhami ICU ward eina Delhi ICU hub CM Biren da tharkat kāmida chili kahāngna. Delhi ICU chi Sekmai Community Health Centre, Jiribam District Hospital, CHC Nungba, CHC Kangpokpi, Moreh Sub District Hospital, CHC Parbung District Hospital, Bishnupur hikathālila haimira da hānga. Delhi ICU facilities kaji hi arishang akhali ICU khalei chi specialist doctor na arishang chili pavālala apam kateiwui eina yangkapaina. Delhi ICU hub chi JNIMS li haida chiwui eina JNIMS li consultation khuikapaina. Chithākha District Hospital bingwui doctors nala critical care services wui vang specialties bingli ngalānglāngda ngasankapaina. Biren na kahāng health wui vang arishangli akap akai khuikasangli makhamathā makhuisangpaimana. Kala sorkarna AIIMS kathā arishangla state hili semkakhavai sāda lei. Maternity hospital semkakhavai sanction la haida lei kaji hi hānga. Health and Family Welfare Minister Doctor Sapam Ranjan, CAF and PT Minister Leishangthem Susindro, Social Welfare Minister Heikham Dingo, MLA kaikha, Chief Secretary Doctor Rajesh Kumar, Additional Chief Secretary, JNIMS wui doctors eina nurse bingla Delhi ICU tharkat khakakā chili vāzanga. North East Regional Sports Week li host Manipur na overall champion kakhuiwui maikhia samphang haira. North East Regional Sports Week hi tharuk thang sāda achonthang Khuman Lampak Sports Complex Imphal li kupsang kahaina. Kakup ranye chili Manipur Governor La Ganesan na masowo sāda vāzanga. Sports Week Azadi Ka Amrit Mahotsav wui akai akha sāda North Eastern Council na fund milaga Manipur Youth Affairs and Sports Department na makhok milaga khamina. Ngahān chili Manipur na gold 32, silver 10, bronze shini da khayui samphanga. Assam na gold chiko, silver 12, bronze 21 da kakhaneli zangda lei. Kakathumali Nagaland, khamateli Arunachal Pradesh zangda kupsang haira. Police wui pāngli thikasangna da shimkhurna hāngda khalei Arambam nanaowui kathi maramli rükhri khavai chizami haira da CM Biren na hānga. Ithumna theipai, achahonthang jeweler Arambam nanaoli police na lupā maramwui vang eina tukhui kahaina. Maram chiwui vang nanaowui shimli check ungkasāli nanao pitālaga chiwui eina kathina da hānga. CM Guwahati li khavāli Cable TV News li kahāng, otshot chili zanga kachi SI pa china awui akhavābingwui eina permission la makhuisāmana chiya. SI pa chi DH Jitendra Singh hoda ali suspend la sāhaira. Awui tungli arrest warrant la shokhaira da CM na hānga. Sagolband Assembly Constituency wui MLA RK Imo na mawon sākahaiya nanaowui shimkhurlila vāngahān haira. Youth Forum for Protection of Human Rights na otshot chili makhamayā phongshok haira. Arrest warrant la misangda richumnao akhali tukhuilaga police wui pāngli thikasang chiva pangshap singkhanguina kala chikathā otsak chi yaruina mamayāmara da forum china hānga. NSCN GPRN na press release mikashok athishurda Ceasefire Monitoring Cell Convener wui phungva ngachei haira. Ceasefire Monitoring Cell wui officer Diphupar Dimapur li ranye khuikāda convener sākasā Kihoyi Swu na Kilonser K Miro li otpam chi chisin haira. Kazip chili ceasefire ground rules makashurwui maramla ngazek haira. Kilo Ministry eina Steering Committee lila phungva ngachei haira. Caretaker Kilo Kilonser sāda RH Raising li kapangsang haira. Rida otpam chi Daniel M Lotha na sākasāna. Steering Committee Convener Ino Asiho Asomai na sāsāda ara otpam chi KK Angami na sāhaira. Chahon kachāng Tamenglongli naoshinao akhana angangnao vamlaga worshimli kakā theikhuida Minister Th Biswajit na thakmira kachi tuingashit ungshung haira. Ithumna phaningungpai Tamenglong District wui Dailong khali Meiningsinliu Pamei hoda zingkum 10 naona awui agathivali worshimli phungkakā chi theikakhui yaruina lukhamashanla sokhangaila tarākha phongshok ngaroka. Pameiwui ava avā lui vāzat haoda shimli nao chi khipānakha khuikhavai maleithu kachina da hānga. Ama chi Agri Minister Thongam Biswajit Singh lila vāshungda naoshinaopavawui wortam graduate kasā eina tangda Biswajit na yangsangmira jihaira kasāna. Minister Biswajit Singh na aya maram chiwui pao mida kahāng naopava chili Slopeland Public School li mingzan mihaira. Minister Biswajit na mingzan sākhami worshim chili phonda boarding la haimida Pamei chili pamhaoki kachina. Minister na sāmi kahai chi shālaga yaruina ningyāng khaung sokhangai phongshok haira. Bishnupur District li opium phungzat kasā khanili police na tukhui haira. Khani china kg 7.5 kāda kashenga opium phungzat kasāna. Phaopakchaoli tukakhuina kachi hi Superintendent of Police SP N Hirojit na hānga. Police na tukhui kahai khani chi akhana zingkum 30 D Vaiphei, akhana Lekhokin Vaiphei hoda zingkum 28na. Khani chi Moirang Police Station li leidalei. Official paona kahāng nishari chi Myanmar vak eina khuikashokna. Official na kahāng Additional Superintendent of Police Romi Mayengbam eina Additional Police Superintendent S Takhelambam na thānda District Police na kasui rarak gari kala mi khaung khavā check sāsa jidalei. Europe ngaleili zatda khalei Prime Minister Narendra Modi aya Denmark li vāshungda kakhane India Nordic Summit li vāzang haira. Covid mimaona lansinli sāzā kahaiwui eina recover kasā, climate change, renewable energy kala global security scenario maramli ngazek haira. Summit chili Denmark, Finland, Iceland, Norway kala Sweden wui Prime Ministers bingla vāzanga. Technologies, investment, clean energy, Arctic research hikathā apongli Nordic pam eina India otsak varumvāki kachi maram ngazek haira da External Affairs Ministry spokesperson Arindam Bagchi na Twitter li kapishoka. PM hankhaung vak Paris li kashikha ngasamra. Chili France wui President Emmanuel Macron li vāsamphangra. Latluishitda ajawui khamataiya paobing. Ukhrul Kamjong District Hospital li Delhi ICU leihaora. North East Regional Sports Week li Manipur maikhia samphang haira. Police custody li kathina da Arambam nanaowui maram rikri phok haira. Ajawui pao hi eina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali khamahaiya zimiksho ngasāserranu.